Thokozani bogogo nabomkhulu, umagqorha ahlangene ngaye kanti nawo phakathi kwabo unduku ziyamshaya kambi seshaya kuqala intombi ebulisa emqoma ikruzada. Hayi nontombi, andikwesheni ndiyakubulisa mntasekhaya. Ya, ngumnuka nomnukunezo ngamadoda nabafazi ngoba kade bethi bambhurhuze induku zabo zitsho phantsi baze babuzane kuke kwanje phi na kanti lo mntwana usithele ngantoni, ndisithele ngentombi emhlophe. Ya, ngamadoda nabafazi bakhala igazi ngenxa yomona. Madoda amakhulu, ngumnikwa ntonga ziinkonde neenkondekazi zagqibe zathi mntanam bayawuthinta wena bawuhlala bezila. Ngumfene ithi bo iyabhonga umkhovu uyavuma. Si-specialist ezandleni zabo bayawaziyo kumsebenzi wakhe. Abo baphuma ezandleni zakhe bambiza i-specialist. Umkhulu Mahlebo, umkhulu Tshawe ozalwa eMfante eNtabelanga, Mount Fletcher ezigadini ezibovu. Uyanibulisa mabethunana. Andinaxesha ndisesigodlweni mabethunana, ndibhizi, but ndithi mandikhawuleze nje kule break nyana encinci ndenzele ividiyo ya Sundays, as ba I promised you ukuthi Sundays I will always give you ama feedbacks and some stuff. Yeah, but andizuba mde guys, andizuba mde, ndizawufunda uWhatsApp. Ndizoqala ngosisi Veronica. Uthi evening mkhulu, your products, your products, your products, yo. Hayi mkhulu, enze emojis ze-fire, athi fire, fire. I've never experienced this for my birthday and being so blessed and having my business back on track. It's a wow mkhulu. Ndiyabulela sis Veronica. Usis Veronica utsho because of a week before le message endiyifumeneyo, I sent her, that was if we sent nge-4 March, then I think a week before I sent her ama-product akhe. Nayo ngomnye waba bantu kwakudala elinde uba ndimkhoriyele, but besihlutshwa ke indaba ye-network nobubhizi bam, and she's been so patient with me usis Veronica Emafikeng. She's been so patient with me. Ndiyabulela kakhulu sisi wam kakhulu. Nangubhuti Luthando Cape Town uthi mkhulu Tshawe, hayi indoda yamadoda, uyinkunzi ezinkunzini, ayikho inyangi eMzantsi efana nawe kwezi ndizaziyo nakwezi ndizihambileyo. Ndihambile mkhulu, kodwa hayi ndikwethulela umnqwazi mfo kaMdange. Mdange, ndisebenzise irayisi necoke yakho, ndaphumela kuyo, ndangena ebulungweni, ndaphumela ebulungweni mntanomhle, ndangena kwicoke nayo elapha elimnyama nelapha elimhlophe. Yeyi hayi mntakatata, zindenzela ii-flames. Mkhulu ndicela i-account number yakho, bendisithi ndizawukwazi ukuzozibongela, besithi ndizawukwazi ukuzozibongela ngokunokwam, kodwa ke mkhulu wam ziimeko nje ezincinci ezindibambayo, kodwa ndiyeza apho ematshaweni, ndifuna ukunyathela apha egcekeni lamatshawe, ndifuna ukuza ngeenyawo zam zombini, iintungo zam zinyathele kweso sigodlo seengwevu nesigodlo sentombi emhlophe. Mkhulu Tshawe, ndicela okwangoku ndibe ndikuthi jize nge-150,000 as umbongo phezu kwento endenzele yona. Ndiyabonga mkhulu Tshawe kakhulu. Ndiza kufakela ke mkhulu Tshawe, ndicela kancinci nje. Ndicela ke mkhulu Tshawe undiphe lo account yasematshaweni. Hayi ndoda enkulu, ndiyeza apho ekhaya ka andazi ke uba befuna ukuthini, kodwa uthi kanobomi. Tshawe usespecialist senene. Ndiyabulela bhuti wam kakhulu eCape Town, ndiyabonga. Bamba ngazibini nam. Masikhangele omnye. Okay. Okay, sorry, ikhona le message endiyikhangelayo ke guys, but andiyifumani ngoku ne. Alright, masibe sijonga esizifumanayo. Okay, nanko omnye sithi, mkhulu Tshawe, ndoda emadoda, ndicela uxolisa okokuqala mkhulu wam. Ndiqale ngokuba ne-attitude ndingaqondi, ngoba ndize kuwe ndigcwele ii-fairy tales ezi udla ngosiyala ngazo, usithi awuzifuni, umntu makeze kuwe zazi ubufunani. Ndingulaa mfana wayeze kuwe kulo nyaka uphelileyo ngoSeptemba, ubusandikhumbula, ndihamba noomama ababini namantombazana amabini ngemoto emhlophe. Mkhulu, sasinengxaki yayinkulu owasincedayo ke kuyo futhi, nangona mna ndaba ungrateful ngenxa yepressure nongaqondi izinto zihamba njani. Kaloku mkhulu, singalama coconut akhuliswe ngecawe nezikolo zabelungu, singazazi into zesintu, yonke into siyithatha ngongxama, sicinga uba sizawulala sivuke kunje kunjekenjeke kwenzekile izinto besizizele. Sibe nemistake yokuba xa sikhuphe loo madlana esiyikhuphileyo enyangeni sicinga uba sidliwe, kanti akuzizo zonke iinyangi ezidla abantu. Ngoba wena mkhulu Tshawe, xa ndithetha inyani, njengoba ndizondlala kuwe, ndiyaxolisa kakhulu, wandinceda mkhulu wam. Ndiqale ngoba ne-attitude, ndakubhalela i-SMS endineentloni ngayo, endingakwazi noba ndingayiphinda, futhi wandiphendula njengomntu omdala, awandilwisa, wandibeka endleleni njengomntu omdala. Kodwa still mna ndanengqondo yam ethi uyazihlakulela, imali yam uyidlile, awunakuyibuyisa. Ndithe ndiphumile nomalume wam, umalume ungusomabhizinisi ophume izandla kweli Rhini, sorry, ndicinga kweli Rhini, ungusomabhizinisi ophume izandla kweli Rhini. Ebendise eMozambique kwenye yeendawo zakhe ahamba kuzo, esithi masishiye la maxoki walapha eMzantsi. Ndithe ndingena kulaa gogo, laa gogo wathi mandiphume endumbeni yakhe, andiyazi into endizoyifuna. Waxakwa umalume uba kwenzekeni, nam ndaxakwa ndingazi uba kwenzekeni. Ndothuka, ndithe ndisothuke kunjalo, wathi lo gogo mandingena ndixelele le nto, mandingena ndixelele le nto elilokonya kum. Oh, mandingene andixelele le nto elilokonya kum. Ndawugqiba ndiphume ndishiye indumba yakhe, ndijike kwanaye umalume lowo akazumnceda ngoba eze nam. Nyhani ke singenile nomalume, ndothukile, umalume othukile. Lo gogo usuke wajonga edameni lakhe elipha entla, abila amanzi, wathetha nale nto yakhe esingayivayo thina, ngelaa hlobo nawe wenza ngalo xa uthetha noogogo bakho. Waphenduka wajonga kum lo gogo wathi, phinda kulaa mntu ebekwenzela into ethile. Ndabambelela izandla entloko ngoba umntu ebendenzele loo nto nguwe, akekho omnye umntu. Wathi lo gogo, ambothatha laa nto ubuyinikiwe, shit, ambothatha laa nto ubuyinikiwe oye wayoyilahla emfuleni ungambuzanga umnikazi wayo, uyiphindise kokwayo. Kodwa ke yithi ndikuhlebele, seyaphinda kokwayo, umnikazi wayo yazifikela kokwayo. Ndisitsho nje uba uTshawe, ndicela uxolo, ndineentloni ngeba kudala ndabuya ndeza kwelo khaya. Ndicela uxolo ngwevu yasekhaya, ndixakwe yinto yokwenza. Umalume uyowothuka kakhulu ukuva ezi ndaba uba kanti kunomntu ofana nawe endingazange ndamxelela ngaye. Wabuza uba mtshana kwenzekani. Ndamxelela umalume sisahlela apha kweli xhegwazana eNdumbeni into yokuba malume ikhona inyangi ebendiye kuyo ngapha eTranskei enguTshawe ekhona kwezi YouTube, ngubhuti nje ongemdalanga. Kulaa ngxaki yethu sasinayo ekhaya ndakutsho ndimcacisela kumalume. Umalume wathi hayi bo, kanti kutheni ungandixelelanga into efana nale? Uthi hayi mani malume, nam ndase ndakhawuleza ndamjaja ndabona ngoba izinto zingakhawulezi ukuhamba, kodwa wasinceda ngaleya yasekhaya, sasiye ngayo. Mna for le yam ndabona ingathi ayenzeki. Wamndibuza umalume le nto yakhe wayilahlayo kwenzekani. Uthi hayi ndase ndanephupha malume elithile, ndamcacisela kumalume iphupha lam. Wathi umalume kwakho kwedino sesidenge sesirhama. Ndambona uba urhalela nokundiqhwaba nto nje unqena kuba sesendumbeni yomntu, indlela le waba nomsindo ngayo malume. Apha endleleni ke, apha kusesaphuma sahamba ke, apha endleleni ndiyambalisela kumalume izinto eziye zenzeka emveni sendiyilahlile le nto, futhi ndizibona kwasemaphupheni ndimane ndisiyofika kulaa ndawo ndiyilahle kuyo, iphume le nto ithethe nami indixelele uba kuzawuthini, then yenzeke nyhani loo nto. Kodwa ke mkhulu wam, oko ndava le nto endayivayo kweli xhegwazana eMozambique, ndineentloni zokuza ekhaya, ndifuna ubuya mkhulu wam. Ngxe Togu Tshawe, Nkosi yam mntu Bhotomani, ndifuna ukuza ndizoxolisa kuqala Bhotomani. Andazi ke Bhotomani noba ndiziswaze noba uyawundohlwaya ngokwakho, ngoba thina ke kwaXhosa ithi into ogwenxa uyohlwaywa. Ndawukwamkela nasiphi na isohlwayo noba singakanani, ndawuzama ndicele nakumalume andincedise, ngoba naye umalume ndike ndemva ehleba ngawe, ngoba kaloku ndamxelela ndambonisa neevidiyo zakho. Umalume usahlala ndikhahlele ngoba ndisisirhama sesidenge xa ndinawukwazi ukumfihlela inyangi enamandla oluhlobo, ndakugqiba ndifihle into engaka endayenza nawe. Mdange kaTshiwo, ndiyabulela. Ndicela i-account number yakho Mdange, uba unaye uNedbank ndingacamagusha kakhulu, kodwa kuba awunaye noba yeyiphi i-account ndakuyibulela Mdange. Ndizofakela abantwana iswiti phambi kwesohlwayo sam, ndiyazicengela kuwe Mdange, ndiyaxolisa. Uxolele uMdange hlo, ndikuxolele ndoda madoda, ndakuxolela kudala, ndakuxolela ngalaa mini inkunzimalanga yasekhaya ifika ngayo, ndaqonda nje uba wenze lona phutha elikhulu kabi, kodwa ke ichoice yakho mntakatata. Ndiyabonga kayise, kulungile. Apha ekhaya mfokabawo wamkelekile anytime, wamkelekile, akunangqumbo. Kaloku kulo msebenzi ndiwuphiweyo ntozobawo, ndingutata womhlaba, andingutata wesizwe, ndingutata womhlaba. Ndinabantwana efuneke ndiba-understandile into yokuba abafani, iingqondo azifani. Abanye ngamakhokhonathi, njengoba besitsho, ngamakhokhonathi akhuliswe ngesilungu, ngoku ngoba ebethekile abuyele esintwini, abuyele enyanini ngoba engqongqothwa zizabhokhwe. You understand? So ke funeka uhleli njengomzali, uhleli uxolile, ngoba ubungahleli uhleli unengqumbo, abantwana bakho bawubalekela kubani? Umzali onengqumbo uyawuchitha umzi wakhe. Umzali uhlala phantsi nabantwana bakhe, abangqale straight, abaxelele into okuyiyo, abalungise. Yabulela kuTshawe guys. Mandifunde yokugqibela, ibe ndele kakhulu. Oh, okay. Nanko umkhulu oseJoburg, andizomtsho igama lakhe, uthi mkhulu Tshawe, ayi ndoda enkulu, hayi hayi hayi, induku yepipi yenza imihlola, yenza imihlola. Bendithi ndiyayitraya, mandikuxelele inyani, bendithi ndiyazitrayela. Ekutrayeni kwam kanti nam ndizawutraywa within 7 days. Hayi mntanomhle, ndivuke nesibhukubhuku esindixaki, nantsi, isibhukubhuku esindixakileyo. Ndiva ndisoyika nangoku, kodwa hayi, heyi, ndiyindoda emadodeni. Sendichama ngoku, ndichama ndizolule. Inoba ithi le ndoda xa ichamayo. Ah, siyabonga mkhulu, kulungile. Ithi xa izolule ke le ndoda, kutsho ukuthi ke iqhayisa ngayo. Ya, masijonge omnye okugqibela. Okay. Oh, okay. Uthi lona, mkhulu Tshawe, ndiqale la recipe yakho ye-Coke, ndayiyeka phakathi ngoba ndike ndanengxabano nomntu wam, kwanyanzeleka uba mandiphume. Okay, kwanyanzeleka into yokuba masingahlalelani, ndiphume endlini for iintsukwana. Apho bendihlala khona khange ndikwazi ukuqhubeka ndiyisebenzise, kodwa kwenzeke umnqa izolo. Ndithe ndidlala eento zelotho, ndiwine i-50,000, ndaphinda ndadlala iBetway, ndawina i-15,000. Ikhona ke into andifundise yona yebhola, ezibhola zaphesheya. Ndiyidlalile nayo le nto yezibhola, inintsi imali endiyiwine khona mkhulu, kodwa ndiza kuxelela kakuhle xa ndifika endlini. Ndisendleleni ngoku, ndisukuthatha iimpahla zam ndiphinda endlini, ndisukuthatha iimpahla zam ndiphinda endlini. Ndisuthatha iimpahla zam ndiphinda endlini. Oh, ndenza amalungiselelo wokuthenga indlu. Yho, hayi tata, andazi noba ndingakubulela kanjani, kodwa ke sizawufika naye lo esi sibhongobhiyane esindiqweqwedisayo endlini. Ndizawufika kodwa tata, ndizawufika naye lo esi sibhongobhiyane sindiqweqwedisayo endlini, sizobulela emveni koko ube sowusisebenza, ngoba ndiyabona uba izichitho zinintsi, umona mnintsi. Worse ke ngoku kwenzeke into enje, hayi, sizawulandelwa nyhani nyhani. Oh matata, okay, ndiyabonga guys, ndiphume kuWhatsApp. Ndiyabonga guys. Kanti ke nizizamele nani i-rice and Coke. Use iiresiphi zikamkhulu Tshawe zamahala, zamahala guys. Kukhona nendoda yasekhaya ekhona endibhizi yiyo kungoku, ungengumdange, ungutshawe nayo le ndoda. Ngaphambili, I think that was last year, ukundisendela kwayo imessage ibuze uba emdange, ndandike ndeva kusithiwa amatshawe, kuthiwa not amatshawe, sorry, ndandike ndeva kusithiwa umntu akancedwa kokwabo. Njengoba mna ndingowasematshaweni, ingaba ndizawukwazi na ukuncedeka apho emzini wamatshawe? Ndangumntu othi ke mna ke, mkhulu, ngumnqundu lowo uwuthethayo. Lo wayixelela loo nto leyo, wayixelela ikaka, uya-understand? Wahleka ke. Uyizamile ke naye i-rice and Coke, that was in January, rice and Coke. Nizonke actually, I think uzame about four ye-recipe, because i-rice and Coke bubulongwe, yile yokuphindisa yenaliti nee-blades. Ibe yile yamalaphu necoke. Ndithetha nje nani, ulapha ekhaya ngoku. Ngulo ndibhizi nguye nje, ndibona ndihleli esikolweni ndisenza le video nje ikhawulezile for nina. Ngulo ndibhizi nguye, ndizasebenza naye apha ebusuku. He came, wafike wabeka isizumbule tintsi endingazosibiza ngegama, ethi mntange ndizobonga. Asizange sabonana mna nawe, ndakubona kwiinto ze-TV zika-YouTube, ndalandela into oyithethileyo, ndenza, boom, ndawufumana umsebenzi after 3 years ndihleli phantsi ndingasebenzi mntange. And xa ndiwufumana umsebenzi khawuta, ndifumene umsebenzi endaweni endingakhwalifayi kuyo. Njani khawuta? Indawo endisebenza kuyo ifuna indawo yetruck, ezaa truck zepetroleum. Le ndawo ndisebenza kuyo ndingene ngelayisensi encinci, iitruck zakhona ziqhutywa ngala layisensi, kodwa mna ndingenile, ndingene ezinye iimpepha zakhona ndingenazo, kodwa ndifakiwe zwafa kule nto endikuyo. Ndithe ndigqiba ungena emsebenzini ndane-problems, ndatshayisa, ndabanama-accident. Endaweni yoba ndigxothwe, ndahlaliswa phantsi, kwathiwa ndingawari, everything is going to be okay, you understand? So ke he's here and he came and said thank you. He said thank you mntange. Umntu like endingamazi, I've never known uTshawe, zange sabonana, but sancokola, you understand? But today siyazana nomntakwethu ngeeresiphi zikamntakwabo zamahala. Alright guys, nina guys abamane bebuza ishea butter, nantsi ishea butter, nantsi ishea butter, original ishea butter yiyo lena. Nantsi, ingathi kwayona ingamafutha ehagu, inuka njengamafutha ehagu kwayona. Yiyo ke le shea butter. But ke lena ngeke uyifumane apha ekhaya, lena ndandibuya nayo eTogo, ndidla ngoyithatha eTogo le, ndiyithenge eTogo le, yabo. Alright, uyabulela kumkhulu Tshawe kakhulu guys, kakhulu kakhulu kakhulu. I think when I've got time, there's something that I want to share with you family at Dr. Chawe TV that is exciting, that is sad, but very good, yabo, injalo. Madoda kuthi masibathandeni abafazi bethu mani, masibakhuseleni abantwana bethu, abafazi bethu nabantwana bethu masibakhuseleni ngalo lonke ixesha, sibathandeni. Bangathi ngoba bekwazi ukusixolela eentweni esizenzayo, sicinga uba bazizidenge. Abazozidenge guys. Nina ke guys abahleli befuna ubuyiselwa abantu babo, ndiyanicela unganyeli umfazi wakho then ube nethemba lokuthi uza kubuyisela umntu wakho. No, I do not support indoda enyela umfazi. I support indoda exelela umfazi inyani. I don't care noba imxelela kanjani, as long as amxelela inyani, you understand? But ungamgezeli umntana womntu, xelela inyani as it is ngobunjalo bayo. Ibiyahlaba, mayimhlabe, ahambe ulila, aphinde abuye athi myenam andiyithandanga indlela othethe ngayo, kodwa wena ubundixelela inyani, that's it, kulungile, ndikuvile, kodwa indlela oyikhuphe ngayo le nto andiyithandanga, uyabona? But mxelele inyani umfazi wakho, xelele mntakwethu, but ungamnyeli, ungamgezeli. Awundawo ugezela umfazi, awundawo unyela umfazi, awundawo unxilela futhi, awundawo ubhodlela utywala xa unxilileyo umfazi. Nani ke yekani ukusifebela kodwa nitshatile. Ningawafebeli amadoda kodwa nitshatile. Ngawazange wayiqala into yomtshato xa uzazi uba usafuna ukudlala ulaa nto umasicashelana, usafuna uba kwamnwebese, wena uhambe uzitweza, ungazange waqala ukutshata. Uthengiwe laa ndoda, ezaa nkomo zayo yazikhupha apha kokwenu, uthengisiwe kokwenu, ungowalaa ndoda. So ke suhamba uyityisa amanye amadoda le nto yakho, dlisa amaxeleko angaziyo noba kulotyolwa njani. Alright, kube njalo ke madoda, siyabulela umkhulu Tshaba. Niqhubeke ngomsebenzi guys, yeah.